أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaremi, mga babayami, mga watami, diir kami iman to di mang magnag sa giyang kay estisyon tanong. Pakambarakat no Allah, so kaya pakatuto na tanong sa wad na pangasasakit sa mga bangsa tanong, mga Muslim na bulungan sila no Allah. Pakadaan mo Allah sa sakitiran na pakabagan sila ng Allah, kaso Allah itito di mamulong nasupman sa mga bangsa ito na mga wapat na rilaan sila ng Allah, mapan sila ng Allah, balion ng Allah sa kuburiran na sarbi o kasurgaan na malaan na pakasulun sila ng Allah sa surga, nagupakasaban ng Allah sa mga pamilya niyan. Mga bangsa madagalan sa bandingan na may pamagusitan sa saging kay oras tano. Auto di tano di pamagusin sa saging oras tano na sifat al-asasiya lil Muslim. So, mga sifat kailangan patot siya Muslim. Auto may una di tano di pagusin sa Muslim na ayakuna salim al-aqida. Mabalo sa Muslim linang iparataya si Allah. So akabalo na linang iparataya si Allah na may pamagusitan o aging kuto sapulo agu pito apasipat na Muslim sa kakabalo o paratiya niya na linang na ay kasapulo agulo naging yahrisu ala musahabati salihin qurbatan no quwatan. Sa Muslim na pagsasipat yan, kukapian yan, kalilan ng operatian yan na sisiyap niyan, so di niyan di kiplayo kan kipagpadaan kung mga pipigalbag sa ipapakaran niyan siya ko Allah na yutod ni bagarian. Ging kaya kapapagariya, ging kaya kaplayo-layo na tungay niya malay kalbihan si Allah nagumala aguna akikon pagani ako sa tanong na anto na isarato ka giginawa si Allah, anto na isarato ka playo-layo si Allah na pagani sarat na ayakuna al-ukhuwatu khalisatan lillah, mabaluso ka papagariya may pag-ikhlas si Allah ay maana na dad na saba pakinipagarian ka unarwar si Allah yuti katerutan o korbatan an makarani yuti ni kapagaranin nga si Allah nagudyuto ni kakung kasabaga si Allah. May pantulong Muslim at tutula Abu Hurairah radiyallahu anhu adna sa katoma maapamisita sa ginguto isa ka baryo na piyakibalak wallah si lalanian piyakibalak wallah sa malaikat na guni ang mag-umon sa malaikat na pitiro malaikat ay naturid anda kay nisum qala uridu akhan li fi hadhihi al-qarya pitiro yan na si akwatigan sumusagin kaya pagariyakan sagin kaya sa kaingan qala hal laka alayhi min ni'matin tarbuha ba't natigin man alim mo aawidan ka maging kaon qala la ghayra anni ahbabtuhu fillahi azza wa jal tigin na dad na awidakan dad na pangwit-wita na kanon dad na kailangan na kanon na arwar sa kagas kanya napakabupay na kansi ko Allah qala fa inni rasulullah ilayk na pitiro aging utang malaikat tigin na sak na tigin man isugur ka wallah sa terun ka bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi
mata naswallah na sabin-sabin na rakya babayan ka niyan sa datur kababain ka saging ka na pagaring ka napantulan muslim yuti paganay sarat kabtun sa kapapagarya sa ikwallah khalisatan liwajhillah mabaloy ikhlas kapag ikhlas sa ikwallah da mapipigir kaun balas da mapipigir kaun na tamok da mapipigir kaun na kadatu arwar sa kagi kababayan ka sa ikwallah arwar sa ikwallah. Ikadua na an takuna al-ukhuwatu makrunatan bil iman wa taqwa. Mabaloy aging ko ta kapapagariya ami sa sarta so parateya nagkalak sa ikwallah. Madagala di papagariya iman to ay di rin di papagariya nakalak nagparateya sa ikwallah. So mansusabaad na ay di rin di kapapagariya nakagia punan sa bangsa kagi-esiran ni sesiran kabangsa punan sa kasiran ni sa kaingan o di na isa ka grupo na giti di na ni kapapagariya na ay titua kapapagariya si Allah na misasarta unso paratiya si Allah na usukalak si Allah kagi makamatano sa alungan na mori na sulangon na di papagariya ay di rin ipapagarian na kanabakalak parateya si Allah kanaba suka pagwiga parateya naguka pagwiga si ikwalak si Allah na makumasiran sa along namuri na sira ni maredo ay sira ni di kakakanga sira ni di imbubuno sa along namuri ay katirwala al-akhila o yawma idin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin siyan sa Zukhruf. Pitaru Allah sumagareri melayu-layu saging kutamasa na susabat kiran na riduay sabat abo din meriduay yung meriduay sa along na mo redi ngiginoy na sumem memarate mga lay kalaksa ikwallah so ay di rin ipapagarian na kalaksa ikwallah ay katluwa sarat ang kapapagarian ang takunal ukhuwat multazimat bimanhajillah bimanhajil Islam mabaluso kapapagariya panaguntaman sa ukito Islam panaguntaman din sa ukito Islam ginan ikatluwa kabutuan sa kapapagariya sa ikwallah aya manhaj aya ugitiran na sa Islam aya pagkadigdiran na sa tawhid aya pagkadigdiran na sa agamatan o Islam sabab sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagataru kay panutulun Bukhari ko Muslim ahadith Abu Hurairah natina sabatun yudilluhum Allah fi dhilli illa adilla yung kuta pito ka kalase pito ka sa gurumpong ang mga tao ami ka makamataw sa alungan na mo rin na nagkasirungan na rin ko sirung Allah saging kutamasa agat tindig tanong si anong namor na patpuluragon na tumitindig na tao dahil nagkasirungan na ebo makasisirung naging kaya pito kataw na palunaging kuto warajulani tahaba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi yung utalo kataw mama may pagaresir sa pantagsi wala rosiran metimu nagusiran panmekamlag ay kaya't sabab paketimu iran na sabab sa ad na okitan diran ad na pukitan diran okit dinan so Quran na gusto hadith dinan so sabot sa ikwa gamatan o Islam langwa na galbakiran na siya ni ipasod sa ikwa gama o magaliw sa ikwa gama na di beauty tuwarang diran o magaliw sa ikwa gama dasi ko Quran na gusto dasi ko sa hadith na so inukitan o mga sahaba radiyallahu anhu so inukitan nila na beautiful kitan nila ay kapat
na an takuna al-ukhuwatu qa'imatan ala tanasuhi fillah. Mabalo so kapapagariya mamandagan ko kapag pamagusyata si Allah, mamandagan si ko pamagusyata si Allah. Ay na mamandagan si ko pagusyata si Allah na umani isa na pagusyata niyan supdian. Kenapa di ko wasyata no umani isa supdian? Kenapa dataru mga lumpukan mga grupo maisasasiran na amika inwasyatan no isa supdian at na sang buwag itutulakan ka. Sang buwak ito tutulik niyo papuro niyo madul na dito na maot ito si ko kapapagariya si ko Allah. Kaya dito ang pudi papagariya si ko Allah na ugula lang kailan ng utang pamagusyata at na may layo isa si ko padiyan dan yan maswa si ko agama na inwasatan padiyan ginan kapapagariya si ko Allah. Sabab sa Jabir bin Abdullah na may panutulin na tiga na bayatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala iqamis salah wa ita'iz zakah wa nushi li kulli muslim. Ini pasadakan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kitindin ko sambayang nagukimbagan ko zakat naguso kawasyati ko umani muslim. Ginan na tigo Jarir ibn Abdullah ini pasadakan sa Allah. Di pasada ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inuralan na kan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapung siya tiyakan si kulangan ng Muslim pentunan ng Bukhari us Muslim. Ikalima na an takuna al-ukhuwatu qa'imatan ala ta'awuni wa takafuli fi sarra'i wa dharra. Mabalo so kapapagariya di ran ipamandagan so katitabang kapamagakuha siya ko kapipia ginawa masa amargan kapamagakuha siya ko masa kapipia ginawa na gusto siya ko masa amargan umani isa na igiraakwan di ba kakinanglan igiraakwan na pagkapasangan siya ko kawiyagan yan igiraan na problema na napakitan buon wala no papagariya di tetabanga si ko margan nagu makap siyan di tetabanga siyan di mamagupa si ko makap mapanad na kyuti ka papagariya si ko Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitero yan matalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'awunihim kamathal jasadi idha istaqa minhu udhun tada'a lahu sairul jasadi bisahri wal humma. Pianutulan ng Bukhari ko sa Muslim. Ati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaibaratan ng mga mu'min siya ko dilan di kang ginawa dilan di ka kakalimu dilan di ka tatabanga nadatarati ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa timan nalwas giraad na may kagadam siya ko sa timan nalwas ang gota na palid may kagadam sulang nalawas siya ko katuloy na mayaw. Pamako pagaling ka na gina ni kaibaratan o mga mu'min siya ko di rin ka pamagupa di rin ka tatabanga ay sincere no sa timan nalawas ay sabo magdam na palid may agdam so langwan ang gota o manusia gina ni gina may agdam so badan kaso may kita nga pinina palid mga tutuday so langwan ang gota kiramiya kadam so daw ka sumya kita pusong yan sumya kita adna langon taman sumya kita rarbiyan sumya kita miya kadam sa mayaw na palid miya kadam so anggota si katuday na kararasa sakit yuto'y kaibaratan ng mga mu'min sa dilan katatabanga yuto'y sarato kapapagariya si Allah. Ando na man mga kalbiyan no kapapagariya si Allah. Tunay ka ko aguna si ko kapapagariya si Allah. Napaganiron na mahabbatullahi ta'ala. So kakababay ikaw Allah sa kinipagarian ka si ko tao. May kapon si ko Muad pitiruin na sa mi'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala wajibat mahabbati al-mutahabbina fiyya والمتجالسين فيها والمتجاورين فيها والمتبادلين فيها. رواه مالك وإمام أحمد وابن حبان.
na panutulanan umalay kagusto Ahmad na si Ibn Hibban. Mata na tiwura Muad bin Jabir amin nagagang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din tiruon aswalla na din yan di tiruon sa hadith qudsi at yan wajibat mahabbati al-mutahabina fiya. May apatot na tigwalla so babaya ang kung mga tao may papagarya si Allah wal mutajalisina fiya na gusto mga tao may maguntuda sa parakan wal mutajawirina fiya na gusto mga tao may mabisita sa parakan wal mutabadilina fiya na gusto tao may bugaya sa parakan na tigwalla. Ginan paganay guna akakuangkaon akababayan kawalla sa kinipagarian kasi ko pagka sa daa mapipikir kaon arwal si ko Allah ikasot Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na panutul pun Abi Hurairah abiturin inna Allah idha ahabba abdan da'a Jibril faqala inni uhibbu fulanan fahibbah qala fayahibbuhu Jibril thumma yunadi fi samai fayaqul إن الله يحب فلان فأحبوه فيحبه أهل السماء قال ثم يوضع له القبول في الأرض وإذا أبغض عبدا دعا جبريل فيقول إني أبغض فلانا فأبغضه قال فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه قال فيبغضونه ثم توضع له البغضاء في الأرض. رواه البخاري wa Muslim pentule Bukhari gusto Muslim. Mata nati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suwalla na igida ke babae niyan so orip niyan na andad ni ka babae wallah si orip niyan na tawag niyan so Jibril pero niyan na sa kan na ke babae na kan si fulan na kababaeng kamambu na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke babae sa kan Jibril na kababae ni Jibril na oriyan yan na manawag man so Jibril si mga tao sa langit mabdadalim si ko langit mata na so Allah na kaya babayan niya si fulan na pahibu na kababayan yung mambu na kababayan ng mga tao sa langit oriyan na mita na so babaya si ko lupa igirap man na so Allah na kaya langitan niyan so tao na tawag niyan so Jibril sa titiro yan mata na sa kanap karangitan na si fulan na karangitan kamambu na karangitan sa kanal Jibril thumma yunadi fi ahli sama oriyan yan na kababayan mga tao sa langit karangitan oriyan yan naman na tawag sa Jibril sa mga tao sa langit mata na sa Allah na karangitan yan si fulan na karangitan yung kala fiqbudunahu na teruun Jibril karangitan ng mga tao sa langit tagayang karangitan wallah tumatuda ulahul bagtao fil ard oriyan yan namita na surangit si kulda leo lupa gina ni paganaya resulta o kapapagariya si kulda kababayan ka wallah na andin ni kababayan ka wallah na langon taman na kanya na kababayan ka niya ikadwa na ahabahuma ilallah yasadahuma hubban li sahibi ayap kebe Allah seko dua kata wa may pagarian na san sa tao amala babayan ko pagarian yan san sa tao amala babayan ko pagarian ibarat na ining ginawain ka mo tuwa ginawain ka napkebeen ka seko Allah tanto di sukap kebeen yan ka na skype kebeen Allah kagyap kebeen ka so pagaring ka. May panutul Abu Darda Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min rajulaini tahaba fillah illa kana ahabbuhuma ila Allah asaddahuma hubban li sahibi. May panutul yan na Tabarani Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dad na dua kataw ang pagariya si Allah inunta na aya malaon ibabaya so aya kababayan kiran wala na san sa mala babayan siya ko pagat niyan san sa mala ading gadi ka sa kasakawa serbisyong ka tabang ka siya ko pagaring ka nagyuto yung sakay tituwa kababayan wala permero siya ko wala kakagiging kutuwa kap kababayan ka siya ko pagaring ka nagyuto kap kababayan ka wala ikatlo
naging ka al-karamatu fillah min Allah. So bantugan apun ko Allah, bantugan ka Allah, so bantugan na kakuang ka apun si ko Allah. Pero Abu Umama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min abdin ahabba abdan lillahi illa akramahu azza wa jal. Nepantulay wa Ahmad dad natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oripan kababayan niya si fulan inunta na bantugan sa kanyan wallah, inunta na bantugan sa kanyan wallah, bantugan ka wallah si kung mga malaikat yan nakatay si fulan kababayan na kan bantugan ka wallah si kung dango na kadnya ni pangari ka wallah. Ikapat, abunin yang balinin istidlalu fi dhilli arsi rahman. So kapag sirungiran siya ko sirung-sirung Allah. So kapag sirungiran siya ko sirung-sirung Allah. Siya ko masa kapag talong matano sa along namori, na kapag talong matano siya ko Allah along namori, na makatitindig tanong masasambulayang so pangilalayan sa langit, apnayong tanong so kapag hukum Allah. Ay kapneutan ron sa kati o kapang kumadwa na 40 ragun na tumitindig tanun na panayon-tanun sa kapang kumadwa na sa mga tao na kengtan siyan ka pagating siyan sa malati. Ay sabab po ito ka pagatingiran na sabab sa uman isa na ebu katitindigan yan na so katitindigan yan siya sa along namori sara makatitindig siya upalon yan na YouTube ikatitindigan yan kaya tanto madagal laging ka na masakal pagkatindig tanong sa alungan mo so Allah na patimu niyan sumiyangaw na akad niyan na gusumiyangaw di akad niyan na timu no Allah na gyutoy kapagating o mga tao igira madagal ato na pagating sa mga tao. Ikatulua na sabapati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saging kutuwa karani o alungan siya ko ulo mga tao pagaran ni so alungan si kulo mga tao saging kaya dunia na tungan na mawatan so alungan na salungan na mo na pagaran ni si kung umbunubunan mga tao na sabab ko kapagaran niya na kapagaran ni alungan na pagkaiwagin ko tamasa na pagating sa mga tao. Ikatlo na sabab ko kaya pakasipag unara ka dyan at sunar ka dyan nandar pa pansagin ka na masa ay buntalian na baburantay sa 40,000 rantay ay rantay ko nara ka dyan manisa ti manarantay na 40,000 sa buo na alfajima sa buo na alfajima sa buo na alfa malaki juro na manisa ti manarantay na 70,000 mga malaikat at dumadag po din na tagtagasandiran kagapusandiran sa naragajahanam kaso naragajahanam hindi makatitigir sa katutungan yan siya kung mga tao pamakanar ka. Ikapat naging ko to kaala ko mga tao na manisa na malakad yung ko to kapag umatan sa along namor na 40,000 ragun na din na manakat panuman isa na sabab saging kan nakala ko man isa niyang kataunan de pagka bulusi ko surga ko sunar ka na kayo tanto na sabab saging kan nakala ko man isa nagukawan ko man isa na pagkalakso man isa sa yuti kala kapagating mga tao sa banin maplang sa ating yan na ad na mga tao pakasurong wala si sirong nga yan سأل ترواتر أبو هريرة بيتر رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تعالى يقول يوم القيامة أين المتحابون بجلالي اليوم أدلهم في ظلي اليوم أدلهم في ظلي يوم لا ظل إلا ظلي رواه مسلم بترون والله سألوا نموري أندد نتيج والله سو mga tao may papagariya sa pantagarakan saging kaya gawi yati wallah napakasirong ng silan sirong-sirungakan siya sirunga adid na kasirungan arwa siya sirong-sirunga wallah miyo na panakiyapan ng tulatan ng saging ko tapi ito kaklase pagkasirong wallah
Siya ko silong-silong nga yan na panaging ito. Rajulani tahaba fillah izdama alayhi wa tafarqa alayhi. Yan ko ito dua kataw amama ami pagarea pantag si ikwalla ron sila may katuna nagudan sila man may amdag aginan ni bali agin kaya kapapagarea si ikwalla. Ikaliman wajada ta'amal iman. So mga tao di papagariya si ikwalla nasiran imeka tuon meka umasi ko taam o parateya. So taam o parateya kami so parateya nagyutwi meka taam sego kami so parateya agin guta mga tao mingi ginaway sa pandag si ikwalla. Qala alayhi salatu wassalam man ahabba ayajida ta'amal iman falahibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Rawal Hakim. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sad sa tao kabayan matuon yan so taam o parateya na kababayan yan so tao sa daay kababayan na ron si Allah. Gina ni Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabaya ka magdam ka so taam o parateya si Allah na pagarian ka so pagarin ka sa ayabo kay pagarian ko na lillah ayabo kay pagarian ko naging talillah. Ikanam wajada halawat al-iman siran pagkatuon sa igo kami so parateya daw na tawa mingi ginawa sa pantag si Allah na mayatoon diran so kami so parateya si Allah ginan mga tao amya kataam si kami so parateya. Peter Abi Hurairah Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sarrahu ayajida halawat al-iman falihib al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sad na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tawa kabayan matuon yan mauman yan so kami so parateya falihib al-mar'a na kababayan yan so tao la yuhibbuhu illa lillah sa daa pantaga kinipagarian yan arasik wallah ay mana da pantaga kinipagarian arasik wallah na ayaw kita nilan ad na manhajiran apaw kita nilan aginan so manhaj wa ahlus sunnati wal jamaah. Peter bin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mapantul Bukhari Muslim hadithu Anas Peter ina talatun man kunna fihi wajda bihinna halawat al-iman. Dalawa ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asad sa katunan na miyatunan so kami so parateya. Pag may katong kami so parateya na man kana Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. San sa mabalil sa Allah gusto sigo iyan pagkababayan niyan siran dad na pagkalaw niyan kiran kababayan na nararasig Allah gusto sigo iyan. Langwan na babayan o tamok yan mga wata iyan pamilya niyan so ginawa niyan na ay ng kababayan sa Allah gusto sigo iyan. Wa yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu lillah. Ikadua tigo Rasulullah mi katong ko parate kami so parate na gingo to gingo ta kababayan ka ko pagaring ka ada ikababayan ka na para sa Allah. Ikat mi katon si ko parate kami so parate wa yakraha yauda fil kufr ba'da an alqahu Allah minhu kama yakrahu ayuqdafa fi an-nar. Ikagudian no ba makakasisi ko kaungkiri may kapit na urin na tiro Allah na pagkatad man yan naging ko kaya kaungkiri niyan yung tadi niya di kakambar ka da yung tadi niya di kandarwa ka no manan na to katad man nakatagun sa kagud sa datarukip kagunin o bamisumbusi ko apoy naginan imiyakta amsi ko kami so paratesi ko Allah ginan tutul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikapito na istikmalul iman na suka katarto po paratesi ko Allah gingay paratetan si ko Allah na di tanun matarto pa di tanun kagdam suka katarto pen o din ka kababae so pagaring ka Muslim sa dinay kababae ka narwar si ko Allah pero tutulay o Muslim gingay aming apong kabutada annahu qal والذي نفسي بيده لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا
أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apsa sa pa ako sa ko tumatangan ko ginaw ko kadi kanun pakasul sa ko surga taman sa di kanong marateya da pakasul sa surga arwar ko mapaparatian sa ko Allah wala tu'minu hatta tahabbu na di kanun man mga parateya o di kanun papagariya sa ko Allah gina nakakita mga parateya awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum bagusan wati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punggulo asi ko say ay ginapinggulo lang yun na nakakabaya kanu nakapapagari kanu absus salam bainakum na panguraw ni Jesus salam sa ko nulundulan yung naging nati ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikapaka bagro para tesi ko Allah ikaw lo balinin kunin na dukhulul jannah so kapakasul sa ko surga ayatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panatul Muslim atutul Abu Daud annahu qala walladhi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Di kanun natin Rasulullah makasulsi o surga o di kanun maratea na di kanun mga paratea taman sa di kanun papagariya bagus kan wati Rasulullah punggun asi ko say ami ka gululaan yun na mga papagariya kanu absu salama bainakum na panguraw ni salam si kundulundulan yun ika siyaw no kurbuhu min Allah ta'ala wa majlisuhum minhu yawmal qiyamah so karan yung Allah siya kung mga tao may papagariya siya ko Allah nagusukaran yung darpairan siya ko Allah sa alungan na mori. May panutul Malik al-Asari, Peter na matatago ko siya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. May turun naging gayat, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an asya'a in tubda lakum tasukum. Ini turun naging gayat sa suratul Maidah, hey may maratiya, na uban yung pagsiyan susay, aami kami apagir kan napagagwad ka nubu, di nung kababayan. Kala panahal nas'aluhu na sa kameti Abi Malik al-Asari na pag-isian namin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ida kala uwan niya tiru'niyan inna Allah ibadan laysu bi anbiya. Mata natin ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aad na mga urip no Allah aknaba mga nabi wala syuhada naknaba pan mga syahid yugubituhumun nabiyuna wa suhada na ipkasigi sila ng mga nabi na gusto mga sahid biqurbihim wa kumakaadih min Allahi yawmal qiyamah sabab karaniran sa Allah na gusto karaniran darpairan sa Allah sa alwan na mori wa qala fi nahiyatil qawm na pitiruyan adna matago sa yung tadarpa Arabi na sunjukan gawa Arabi sang utatutulo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ati ko Rasulullah adna mga kaadno Allah ka na ba mga nabi na mga sahid ay kasi yung mga nabi na mga sahid na inidulan niya naging utapalo niyan sa taman sa may karanisi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro niya Rasulullah ano man hum panutulang kami siran pitiro na faraita fi wajhi nabi min al-basar faraitu fi wajhi nabi sallallahu alaihi wasallam bisra Mialaga nati Abu Malik al-Asari si Wabuntal Rasulullah yung utakya paka singayan na Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam hum ibadun min ibadillah sila na mangurip na Allah pero kung mangurip na Allah min buldanin satta makapapuan sila siya kung mangida pimbarang wakabaila satta nagpimbarang mga bangsa min suubin al-kabail pun silang kung mga pagtaw mga nisyon bala-bala lam takong bainahum arhamun yatawasal na biha akan nabatutungan na ya di na nabi ko koneksyon na wala dunia yatabadalu na biha nabapan dunia di na nabi kapapagariya yatahabu na mirahullah di sila nipapagariya sa pantagsik wallah yaja'alullahu ujuhahum nur
na balin mo Allah so mga buntal na sindaw waja'allahu manabira min lu'lu'in na balin mo Allah so mga mimbarina ng mga muntya di siyan katkawan na siyang kalag siya kumasa katkawan sa mga tao na kalag sa mga tao sa alungan na mori na kalag sa mga tao na katkawan sa mga tao sabab sa gingot apay kalak-lak mapunggulaw la sa alungan na mori nagingot ang mga tao may papagariya na di siyang kalag na siyang maka katkawan sa dataro katkawan siya mga tao pero natulan na hakim wasahahu dahabi Abu Ahmad na تصحيح ذهبي إغسابلون إن المرء بمحبته لأهل الخير ولصلاحهم واستقامتهم يلتحق بهم ويصل إلى مراتبهم وإن لم يكن عمله بالغ مبلغهم سوتاو na subkabubayan yan na may pagpadain sa long namori sa apepan din na manggalbag sugal bukiran na kasabab sa iyong tagapkabubayan yung kiran na padiran sa long namori da talagang tatutulo sa kataon mo maapong ko anas ame Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tiga na inisa niya sa Rasulullah mata saa ay Rasulullah na anda man ay antun na tiga man ay kapag umabangkit ya Rasulullah qala ma a'adadta laha Peter inantun na tigan man ay miya preparadong ka sa iyong bangkit qala ma a'adadtu laha min kathiri salatin wa sawmin wa sadaqatin walakin yuhibbu Allah wa rasulah tigo sa katong mamaadi mangisa tigan na adan na tigan na mariparadwa ka na amala asambayang nagpuasa nagusad ka ugid datingan na sa kan napakababae na ang suwala ko sa siguyan qala anta ma'a man ahbabta Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa ka nagusub kababaen ka na ang kami pagpadasal ng namori Peter Anas ibn Malik adad na tiga man iya pagkababae kan saging nga natutula rong Rasul yung tagatin ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa ka na may pagpadakasub kababaen ka na sa kan tiga man ay na kababae na ka natin man ay so nabi nagkababae na ka man so Abubakar nagkababae na ka so Umar warju anak ko na maahong bihabihi iyahum na kababae na ka natin man ay kaarap na ka natigunas may pagpadakan siya sa bab ko babae ang kiran sa wa ilam a'mal bimitli amalihim api akong panatiguanas da manggalbag sudah tarugal bakiran lagi itu tiga Anas ibn Malik kaya pakapi-pi ginawa kan lagi yung utakaturun Rasulullah anta ma'aman ahbab sakana may pagpadaga so kabuin ka anto na itaks aga papagariasi ko Allah itaks kebetulan sa kapapagariasi Allah kapapagariasi ko Allah naging ko to taks o Musa alayhi salam sa kaya ko anyan si Harun na pagalinyan sa tingin waja'al li waziran min ahli Harun akhi usdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira Peter wallah tingin na balang ka so Harun ang padakan para makatakasin sa kapapagariyan bigay kong katig man sa saling gugupa pamilya padko pamilya ko suharo na pagariakan sumbagan kasi ko sa kanin sumbagarakan nagu pagpadangkas kanin si ko patadakan sa mabalos kanin nabi kaang anamis ka katasbik sa madagal nagu kapan mi sa sirka sa madagal matanas ka na may adin kami tumitikay sa sarat aging kapapagin na talo at ta'awno fil haya wal musyarakatu fil amr wal i'anatu ala dhikrillah paganeron na so kapamagpasi o kawiyag-wiyag si sa dunia naguso kapag atumpok yan sa ugalbag naguso katabang
katibang siku tadam siku Allah eman yan naging utala pamagupa siku pagintaw nagusto makapad siku galbak umusa nagu mga kugupan yan siku tadam siku Allah ginan ni salat o taras o kapapagariya siku Allah antunap man ni mga kabnaro pagariya siku datay na pagariya ng Muslim paganeron na alhubbu fillah wal bughdu fillah so babaya pandag si Allah na usurangit si Allah inung kaya babayan si fulan kasabab si Allah na inung kaya rangiti kasabab si Allah ad na miyang galbagyan na di kabay Allah na kaya rangitan ka aking kutwa datar ka manusia na ako kaya babayan kasabab ko babayan si Allah babayan si simba sabab po siya ko mangulo lang ng mga pipian nagito yung kababaeng gawin may panatul Abu Daud may tasahih Albani hadith Ubama al-Bahili annahu qal man ahabba lillah wa abghada lillah wa ata lillah wa man alillah faqad istakmal al-iman saad natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mababaya sa pandag sa Allah wa abghada lillah nagkarangitan sa pandag sa Allah wa ata lillah nagmamagay sa pandag sa Allah wa mana'a lillah sumapar sa pandag sa Allah faqad istakmal al-iman na sabna ramya tartupian so paratiya sa Allah ginan dalil sa kinga papagariya na kailangan yung babaya na gurangit pandag si Allah. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ahabba rajulu akhahu falyukhbirhu annahu yuhibbu. Igira kaya babaya no tao sa pagarin na panutulan niya sa kanya na pagabaya niya. May panutulan ng Abu Daud aging gan hadith may alutan. Ikadu akabna na Allah yahmil al-akh li akhihi gulan wala hasadan wala hiqdan ada tampanin siya ko pagadinyan na dinan daki wida kalu pagadinyan siya ko pagadinyan sa dunia dinan da kabaloy kiran gol kapakatipo kapakadengki kandunsian saging mutapagad niya di nga tempan siya pagdating ka bangga tipwa padunsian ni maadaw na kanukang mutakandun siya kateredura ipon sa likod na dadapon sa tiyan kaya tito kapapagariya na daunanan Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tabaqadu wala tadabaru wala tanafasu wa kunu ibadallahi ikhwana upagano tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakarangita upagano talikuda upagano pamagumpisa nagubali na ginawa niya magadiri tigo Allah so mga sahaba nagyuti bintog sila wallah kagya sila na did na matagusi ko pusuiran ralbiran maratabat nagudengke naguskasig so mga pagadaran mga sahaba sa mga ansar na gusto mga muhajirin na may papagariya silang sa tarto pagpapagariya diyuto'y ay naluwala na Rabbana gfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim kad nami na lilai kami ka gusto mga pagariya mi na namin sigo paratiya nagubang katago iso puso ami sa dangki nagusi nung kami maratiya duan na mga ansar sa mga pagarian ang mga muhajirin yuti miyalayagin mo tagay papagari yung mga ansar gusto mga muhajirin may papagari silang sa taman sa suway sakiran na duwi karuman ay maginian siya upagarin yan so siya na malaita mong nabigyan so tamok yan na imaginin siya upagarin yan na kiyang mabuong guta pagarin niya sa Abdurrahman ibn Auf
na badmian alamat penalamatan sa pagarinyan siya na salamat siya pakambarakat ng kawala sa tamukaw sa pamilyang ka bukong din no asa padian ka anak ko makandagadagang nagyutoy melelo suka papagaria adad na matagun siig na udad na matagun na lat siya kung durun-duran diran kami papagaria siya sa tarotop siya ko Allah may pantul musnad أحمد بسند جيد من حديث أنس قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال المصطفى يتلو عليكم أنا رجل من أهل الجنة Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam siya yung kutakatitim iran pagasbang raktan ni manto sumama padkutaw ko surga fatala rajul min al-ansar yan niya tantiqu lihiyatahu min udu'ihi faqalat mirat bang naging utwa sa kataw ansari susumpa iyan na pagtagon so abdas yan limping niyan so balatin na siyan sa diwang na kagip mangumapita na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakasbang tanong so tao siya ko surga na ayap man may kasul naging uta sa kataw mama may kasul na ikatlo lang Timothy mo na Peter man Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakasbang tanong so tao pakataling maragtanong so tao pad ko tao ko surga na may lalang man naging uta ansari. So Abdullah bin Amr ibn al-As na inipamusan niya naging uta katero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagkasulit ka tanong sa tao ko surga na ayaw pagkasulit naging uta sa kataw may gabdas nagu tatago niyan sa diwang naging tatilasyan na Peter Abdullah bin Amr ibn al-As anda man ikatuwayakan sa gin kaya amalaging kaya pagariyakan na bilakin sa liwaging uta Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may atlo ataw si surga na Peter enahay pagariya badi ka pa kaya makabulo sa kurka makapang niya ka natin na siya urka pagkaiga sa kung makatulugoy kaad na dami kasi sinabutay sa surdawalay Peter sa kataw mama ati ganaway na pag-iun so Abdullah bin Amr ibn al-As na may katalo na bad ni pam sa so Abdullah ibn Amr ibn al-As kaging ta sa kataw mama na ikita may kasambayang sa isa na may nilisod na may katurog na ayap na kapag nun niya na ikita pagbangan sa subo na ba di mabasaguinan manambayang sa kebulay kana ba di mabasaguinan mamatya sa Quran kana ba di mabasaguinan manasbih ka ay buulo lang yan naging muto ulaw la mesimo Abdullah ibn Amr anda di ko na may katuruga bata sa na pagnokman kasambayangan sa subo na kagi ko ikapat gawin na Peter no Abdullah ibn Amr ibn al-As at ikanahi pagariya na personal na kargatero ng ratigin manayang kaya pantaga kapag kasami at lugoy na inisiya nung tingnan nato na ating manay na tingnan na sabab na penutul ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mikatalo ataw kasi ko surga na pisima-sima ka noon to noon ni galbag ka amal ka kasabapan sa kaya turoon do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataw ka ko surga na dad na mele kan arwar si ko kapag turugan ako kapag nung kasubo na ini sebagian ko Abdullah ibn Amr ibn al-As na tiga na sabu sa miyaling ka na kagi kong baling so Abdullah ibn Amr na tiga na kati at tiga man na susaw tiga na ay tiga man na ay sound na saka na tiga man na na din na matutulakan siya ginawa ko kapangakal kadang ki siya ko padakan palakan sila na tigman na pagkabupayan siya ko wala palad na lang tigan na lang na Muslim na palakan na tigman na da tipo na kanun da nanggi na kanun da sige na kanun da mamaratabatan na kanun palakan sila na tigman na irilan siya ko wala Peter Abdullah bin Amr ibn al-As هذه التي بلغت بك وهي التي لا تطيق gina tigo Abdullah ibn Amr ibn al-As sabab kaya sampean ka aging kan
dan nagkatuon siku puso ka maratabat nagu kapalimpang nagu kadangki siku pagaring ka muslim wahi alatuti nas kami atiku Abdullah ibn Amr na di may ba menan maswagin kan na ululang ka gitu kaya turun Abdullah ibn Amr di menan kagia madagal mambuha sid panunruga sa kaptipon yan kapandingkian yan study niyan kay ginawa niyan kauban yan maakal na yuti pitero naging utas sa katamawati ka na sa kanadin nakapangalak kanabako dadang kaya sa pagkarya ka na Muslim kapalakan sa kabubayin siya ko Allah ikatlo kabna na taharatul qalbi wa nafs sutin ka so ginaong ka na ko so puso ka siya ko datal ka Muslim sutin ka so puso ka na gusto ginaong ko datal ka Muslim inan ikapat nagu ay kalima na kingaya الإعانة على قضاء الحوائج الدنيا على قدر الاستطاعة so di ka tatabangai siya kailangan mo pagarihan ka kailangan mo pagariha na gusto kagikinangalan yung tamo ka sa depende ko gagang ka so kaptibang gawon sa kailangan yan sa kaptibangan kay may kakinangalan sa depende ko gagang ka Pero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabun nasi ila Allah ta'ala anfa'um ayap kabuwi natin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallah siya kong mga tao naging malaw ni guna malaw ni bali siya kong mga tao wa ahabul a'mali ila Allah azza wa jalla sururun nadkhulu fi ala muslim naip man apkabuwi wallah mga galbag siya wallah naging guto kapipi ginawa mapakasul ka kapag rin ka muslim yaksi pa anukudbatan kaya katan ka sa awidakal o yakdi anhu dinan udina kaya bedan ka su bedan yan o tatuldo anhu jawaan udina may bukong ka aging guto ka kapkurian na may daso kapkurian ka sa bapraka ولا أن أمشي مع أخي في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا suati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kitundog na kung pagariakan na Muslim makakailangan kau bago kau gupisi ko kailangan yan na tumurak na tuati Rasulullah adi so kapag iti kapag kumaskita kan sa makasaulan tumurak na ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adi so kapag iti kapag si kumaskita kan sa makasaulan naging utua kinitundog na kung pagariakan na makapaproblema kau bago katabang ikiwawid akalian gina ni kapeo kapangalbal kapangugub-gub kamalatan to balas agakong ka saka Muslim na inukupan ka sa problema o pagaring ka sa pisilbisyon kasi kung kailangan yan na tumur ka ito tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maliso kapag itikap ka kumaskita kan sa makasulan gina ni umani isa na paguradadantan waging kaya kapi apa paparangan yung kaya kalaugub si ko pagaring ka makakailangan kau pa makukupin ka so kailangan yan na tumur kau tuwa di so kapag itikap ka sa maskitu Rasulullah sa makasaulan o pa makupag itikap ka maskitu Rasulullah sa makasaulan na pere ka panambayangan ka ruwa paliwat nang manasya timan ng paligat na timbang asang buwa paliwat siya ko sala ko kung maskitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ginan mga kabnar o pagariya sir ka so sabado na datan pan mapangaloy na sabab sa aking kaya taling maging oras na apya setan bumataman hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh